Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Onse makamaka kudziwanso kuti tikudusaso nyengo ina imene tikuona kuti anyamata amene angapanga maudolo makamaka miyezi ngapo yapitayo kumakhapa anthu makamaka kumatumidwaso ndiye anthu amboma zinkamveka choncho tikuona kuti ayamba kumangidwa ndipo akuyankha milandu imenenso yavuta kwambiri makhotimo koma kanema tikuona pamene pai ndi chithunzi chomwe chikuoneka pambalichi ndi mkulu amene adamenyedwa ndi zikwanja makamaka chithunziso chimene chakhala chikuzungulira kwambiri pa social media pa masamba amchezo. So tinapanga gululu ndi mzibambo amenenso adayankha ku mafunso awiri atatu. So ndikusiyirani kanema ameneyi mumve zonse zimene mkulu ameneyi adayankha koma ndimanenanso kuti mukafika kumapeto amukumvera komanso kuonera osamayiwala kupanga like, share komanso subscribe kuti nkhani zonse kuchokera pamodzi pano Dale Sports komanso entertainment zisamakuphonyeni. Zatiyeni tionene tikumvera alimodzi. Kuna ali mademo ndipo tachitika mwayi mu mzinda wa Lilongwe takumana ndi mkulu amene anatchuka kwambiri ngakhale anatchukira zinthu zokuti zinezomvetsa chisoni. Anaphonyedwa ndi chikwanje koma mwini wake akuti anamtibula nacho, anampatsa mbama ya chikwanje, analali ndi mpala apa akuti tsitsibola la merako koma ndi amene kuti sitana yake inali iti imenechi panali pa community pa 14 pa community pa 14 simu za watazi kwa njia komano ndikanaphedwa kwambiri. Unapulumuka bwanji fa chikwanje chinaoneka ndi churi chinadutsa pa mutu penipeni anakuwa anthu kuti musamenye munthu yosiyani ni mwayi umene ineyo chifukwa lokuwa zinthu zene anakuwa ndi ndani tatsimikizira Malawi kuti chinachitika chane ndi unamva bwanji loko ineyo tikamakhala loko nimugwera chiro pasimbe chisachiro nase chiro utapere yana majenaku ati akuchese ayi musibi nenda apozali anthu agwidwa ndecho kwanje chija anakumenya nacho kapena anakuphonya andipasa ndi mbama yoyamba ndi mbama ya dzanja nde ukuchochi kuchako unali kuti kumatuka magazi nde nimati apapasa niteme nepake naza pakipati kwa muna make asamenye dazi muna make apatize uminya papa okodi mdanzi simpala mwandona muno so ni matawa ndendutoa kuchako nanyuka mwandona unali kunyuka utawa unapkawa benga yonchi nekagwira ngani anthu wose amene amvira kupekera kumwatemo anapezeka kuti anthu amene ajawo wose kutawa ronozi kwanje pa 14 nde pano anthu akuti zili pati pano pani mambo pesa naka pana kufuna atagwira nainiwo atakaniza belo ndeno pano pa trofolo kundikire omesone anthu trofolo chabwino ari masiyadi amene akufufuza gani chabwino agwira naini amene amapanda bacha inene bwezi ndi gulu mulungu sana fune ine nakonda boma liwili chabwino pano ine mwana wapita mutalika fuso ya mani waja pake ndaipa mulungu kuti waja kuti mauwa adebela waja aimani bwino musagwedeni ati waja hai chabwino amene ndi mkulu amene ana trenda ndithu pa social media chikwanje chitadutsa pamutu danzi atadaligagada ndi mbama ya chikwanje koma ayi chisomo mkulu yali moyo akuti koma magazi adatuluka ngati mpopi mbali imodzi ya khutu chifukwa chongokuya walemba kuti waja mutumbu apa dadi pake mwana ndira dadi ana dadi zomo kwambiri ana dadi kuna ali mademo ndipo tachitika mwayi mu mzinda wa Lilongwe takumana ndi mkulu amene anatchuka kwambiri ngakhale anatchukira zinthu zokuti zinezomvetsa chisoni. Anaphonyedwa ndi chikwanje koma mwini wake akuti anamtibula nacho, anampatsa mbama ya chikwanje, analali ndi mpala apa akuti tsitsibola la merako koma ndi amene kuti sitana yake inali iti imenechi panali pa community pa 14 pa community pa 14 simu za watazi kwa njia komano ndikanaphedwa kwambiri. Unapulumuka bwanji fa chikwanje chinaoneka ndi churi chinadutsa pa mutu penipeni anakuwa
anthu kuti musamenye munthu yosiyani ni mwayi umene ineyo chifukwa loko kuya zinthu zene anakuwa ndani tatsimikizira Malawi kuti chinachitika chane ndi unamva bwanji loko ineyo tikamakhala loko nimugwira chiro pasimbe chiro nasiye chiro kutapere ina ndipo jenaku ati akuchese ayi musimbi nenda pozali anthu agwidwa ndecho kwanje chija anakumenya nacho kapena anakuphonya andipasa ndi mbama yoyamba ndi mbama ya dzanja nde ukuchochi kuchako unali kuti kumatuka magazi nde nimati apapasa niteme nepake naza pake kwa muna make asamenye dazi muna make apatize uminya papa okodi mdanzi simpala mwandona muno so ni matawa ndendutoa kuchako nanyuka mwandona unali kunyuka utawa unapkawe wabenga yonchi nekagwira ngani anthu wose amene amvire kupekera kumwaseko anapezeka kuti anthu amene ajawo wose kutawa atotodze kwake pa 14 nde pano anthu akuti zili pati pano pani mako pesa naka pana mafuna anthu agwira ndunaini andunainiwo atakaniza bero ndeno pano pa 12 koloko ndipite omesone anthu 12 koloko chabwino ari masiyadi amene akufufuza gani chabwino agwira ndunaini amene amapanda pacha inene bwezi niligulu mulungu sana fune ineyo nakonda boma liwili chabwino panopa ine mwana wapita mutalika fuso ya mani waja pake ndaipa mulungu tu waja kuti mauwa waja aimani bwino musagwedeni ati waja hayi chabwino amene ndi mkulu amene ana trenda ndithu pa social media chikwanje chitadutsa pamutu danzi atadaligagada ndi mbama ya chikwanje koma ayi chisomo mkulu yali moyo akuti koma magazi adatuluka ngati mpopi mbali imodzi ya khutu chifukwa chongokuya walemba kuti waja mutumbu apa dadi pake mwana ndira dadi ana dadi ana dadi zomo kwambiri ana dadi tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu